Maluśki Ritter. Wiycie, jŏ pierōnym rŏd mōm czytać wicne ôsprŏwki mōndroka Paulka Wakuły. Ôn ci sztyjc jednym ciyngiym pisze swoje szpasowne kōnski we cajtōngu, kery ci sie Angora mianuje. Wyczytołech nowy i zarozki żech go ci na ta naszŏ gŏdka przetuplikał, przetłumaczył. No tōż posuchejcie. Kōń, szimel pod Jarosławym Kaczyńskim parsknōł i zatańcowoł ci na zadnich szłapach. Prezes PiS-u ôderwoł ôd ślepy ôptygruła, bez kero cychtowoł ci, zaglōndoł głōwnych sił wroga. Zagōn, Vorfeld dekowała gynsto kōnsztnŏ mgła, ale ôn genau miarkowoł, co za tōm szperōm je Smolyńsk. Ôdwieczny, taki starodŏwny einfahrt, wrotnia do Moskwy. „Fertig?” spytoł swoich ôberstōw. „Fertig!” Wyprężył sie sztram jak strōna Joachim Brudziński. Przyszoł tyn dziyń, we wtorym naszŏ, ale ino naszŏ Rzeczpospolitŏ bydzie fesnastować ônoszych rodokōw. Zdradzili ich, jak gŏdoł poeta Herbert, ô rozwidnioku. Zdradzono ich godność i pamiyńć, ale wszyjske winowate poniesōm ôdpowiedzialność. „Już zgabnyli, już wystoli”, ôznojmiōł z hyrnościōm Kaczyński. „Donald Tusk, Komorowski i ta ministerska Kopaczka zgnili we heresztach tych naszej szczwortyj Rzeczpospolityj. Terozki nastoł czas na Putina”. Naôbkoło ôzbrzmioł szczery śmiych wojokōw. Kaczyński podziwoł se po wszyjskich gymbach naôbkoło. We tyj szarży, we tym angryfie mieli mu asystować nojwierniejsze ze wiernych. Błaszczak, Kuciński, Macierewicz, Hoffman, wszyjske we pōłpancerzach, kere blysceli jak sto dioskōw, przi szablach ze knarami, fertik do strzelaniŏ i sajdokōma. Ku tymu asystowali mu ochotniczŏ chorōngiew madziarsko pod dowōdztwym Wiktora Orbana. Za nimi już zaś ze rynkami skrymplowanymi na plecach stoli Judosze, zdrojce, Ziobro, Kurski i Dorn. Ôni mieli być terozki sami świadkōma ôstatecznego, fajrantnego triumfu czwortyj RP. „Waszo wysokość, szafnie ta Moskwa jak Napoleōn”, pedzioł uczidupsko Czarnecki, Richard Czarnecki. „Co tam ci jakiś Napoleōn?” ôzjargoł sie prezes PiS-u. „Tyn kurdupel, tyn spergłot żabojadōw zarozki przeca pitnōł. My sie posiedzymy na tym Kremlu bez rok abo i dwa, jak nasz Gosiewski”. „Przemysław Edgar, ja, Przemko z Gosiewa?” zadziwiōł sie uczidupski Hoffman. „Coś ty jaki, kajś ty do szuli łaził, czego cie tam uczyli?” zesztrofowoł, zjechoł go Kaczyński. „Aleksander Korwin, kejby w to niy miarkowoł 400 lŏt tymu nazŏd”. „He, he, chyba co skorzij Ruske dupnōm w nos tymi swojimi rakietōma S-400, a przeca dziecko ich tam w tym Kaliningradzie majōm”, mrōknōł pod fusiskim Kurski. „Ôstanie ino srogi cuch”, dociepnōł jankōrnie Ziobro. „Trzimać pichole!” ôzjargoł sie prezes. „Ôzniesymy kacapōw na naszych szablach, jak tyn wywołany hetman Żółkiewski pod Kłuszynym. Sygnalym do ataku bydōm dwa wybuchy, genau jak we prezydynckim fligrze”. Ôdpedzioł mu srogi wrzask. „Jarosław, Polska, zbōw!” Praskło rōz, za tym drugi rōz. Prezes Kaczyński ôcuciōł sie, ôbudziōł sie, bez ôkamrzik leżoł we prykolu blam po cichuśku i wsuchowoł sie we ôdgłosy, kere dolazowali zeza ôkna. Autodymfer jakigosik zrōmplowanego, ôzlajowanego autoka szczylo rōz za razym. „A, no toż bōł ino śnik”, zamrōnczōł ôzżywniōny Kaczyński. „Ale jaki ci ôn ci bōł gryfny, tyn śnik”.